part of this history and jumping on this sacred ground. ทุกหาดทุกหมู่บ้านตลอดชายฝั่งทะเลมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายที่พรดูออกฐานอเมริกันต้องไต่หน้าผาขึ้นไปท่ามกลางหากระสุนหน่วยพลร่มของอเมริกาสู้รบนองเลือดที่สะพานปิกาซัสแน่นอนว่าสองข้างทางมีสุสานและอนุสรณ์สถานเรียงรายเช่นโควิลเซแมร์สุสานฐานอเมริกัน It's just like a pilgrimage to come here and just have a moment to reflect on what we owe these brave guys who just when that ramp went down they jumped into the jaws of hell. It's been very, very moving, and to come here and see it actually and touch things, you know, it's I can't tell you how I feel. จากหัวหาดนอร์มังดีสัมพันธมิตรค่อยๆปลดปล่อยฝรั่งเศสทั้งประเทศจนสิ้นปี 1944 กองทัพสัมพันธมิตรรุกมาประชิดชายแดนเยอรมันแล้วเพื่อสนับสนุนการรุกคืบแผนทิ้งระเบิดเมืองหลักๆของเยอรมันโดยกองบิน Flying Fortress ของอเมริกาและกองบินแลนคาสเตอร์ของอังกฤษจึงสำคัญมากทุกวันนี้เครื่องแลนคาสเตอร์มีเหลืออยู่เพียง2 ลำฉันกลับไปที่แฟร์ฟอร์ดในอังกฤษอีกครั้งเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ Hey Miles, I'm Megan. Hi. I understand you're the man to tell me about the Lancaster bomber. Yes, certainly. Can we start with this? This is the bomb bay. This is the whole purpose of the airplane. The aircraft was designed to take as many bombs as possible. Can I see inside? Certainly, yeah, I'll take you there. Thank you. Walk inside, just move slowly. So you don't hit your head. Well, it looks much bigger from the outside than from the inside. It is, yes. Oh, wow. Look at that. What is this on the right and the left? That's the belt feed for the rear gunner's gun, and it's where I believe the expression "given the full 9 yards" comes from, because I believe the length of the ammunition belt was 9 yards long, and if the tail end Charlie, as he's known as, the rear gunner got a little bit sort of enthusiastic, he would give them the full 9 yards of ammunition, and that was him. Full 9 yards. That's the amount of ammunition, yes. And here's the mid-upper turret position. That's where the upper gunner would be sat as well. And so this is the cockpit area. Obviously, oh well, now I can stand up. I can't imagine what it was like to be in this aircraft when it was actually in use during the war. Well, I just imagine probably being scared and then having anti-aircraft fire going off, flak hitting the aircraft, seeing fellow aircraft falling out of the sky, being shot at. And what happened down here? This looks, I'm not really sure what this is about. That's the bomb aimer's position. He was the man who aimed the aircraft and dropped the bombs when it was required. I imagine it was a very, very big decision he had to make. They just spent a good few hours in enemy territory, being shot at, being attacked by night fighters, etc. All that is to waste if you drop the bombs in the wrong place.ในการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ถกเถียงกันมากคือการถล่มเมืองเดรสเดนหรือที่รู้จักในนามฟลอเรนซ์ของยุโรปเหนือ I have to admit that my image of Dresden is imprinted with those old black and white photos from World War II after the Dresden firebombing. That basically annihilated a jewel of a city. I didn't expect to find many historic buildings left at all, but that is not the case. ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 1945 สัมพันธมิตรทิ้งระเบิดถล่มเมืองเดรสเดนกว่า 4,000 ตัน เกิดมหาอัคคีภัยทั่วเมือง ประชาชนล้มตายนับหมื่นคน ปัจจุบันฟราวเคอร์เช่ได้รับการบูรณะใหม่ เช่นเดียวกับอีกหลายๆแห่ง งานบูรณะเพิ่งแล้วเสร็จเมื่อปี 2005 หรือ 60 ปีให้หลังสงครามยุติสำหรับชาวเมืองเดรสเดนโบสถ์ที่บูรณะใหม่คือสัญลักษณ์ของความหวังในอนาคตแต่สำหรับผู้สูงวัยเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตใช่ว่าจะลืมกันได้ง่ายๆวอร์เนอร์ฮานิชเป็นอาสาสมัครกาชาดอายุเพียง16 ปี
ทำงานในสถานีรถไฟกลางเดรสเดนในขณะนั้นช่วยจัดหาอาหารและน้ำให้ผู้อพยพที่เข้ามาหลบภัยในนี้เมื่อมีการทิ้งระเบิด At first, we heard the aeroplanes. We heard the bombs, a big explosion in the station. And we tried to bring all these people from the train in the safety. But many people couldn't reach the salon. The whole building was shaking, yes. And all the people sitting in the salon, there were maybe 2,000 or 3,000 dead people here in this station. They took the people from the cellar and from all the station and put it off the street. The whole station, dead people. In this time, the war was so terrible, not only for me, for all the people all over the world. I couldn't realize the real things. I was like a machine. I went to the army, I became a soldier, and I got the order to kill my enemies. But who are my enemies? การถล่มเมืองเดรสเดนที่อื้อฉาวครั้งนั้นมีพลเรือนล้มตายมหาศาลและเกิดขึ้นเพียง12 สัปดาห์ก่อนสงครามยุติจนทุกวันนี้ก็ยังมีการถกเถียงกันว่าการถล่มเมืองครั้งนั้นถูกต้องชอบธรรมหรือไม่เมืองสำคัญในเยอรมันถูกถล่มจนต้องยอมแพ้ทหารราบสัมพันธมิตรตีประกบกรุงเบอร์ลินที่มั่นสุดท้ายของฮิตเลอร์จากฝั่งตะวันออกและตะวันตกกองทัพรัสเซียของสตาลินมาถึงก่อนเป็นชุดแรกบุกเข้าเมืองหลวงวันที่ 16 เมษายน ปี 1945 is a miracle, but it definitely has its dark side. This is the city where Hitler rose to power. It was the headquarters for the Nazi Party during World War II. And the city itself was a terrible battlefield. When the Russians moved in, they basically bombed it to rubble and took it over street by street. These days, however, it's very difficult to find traces of this part of Berlin's history. You really have to know where to look. ที่แรกคือไรสตาร์กฉันนัดพบกับนักประวัติศาสตร์ชื่อเพรสตันเมเยอร์ค่ะ It is a very powerful looking building still to this day, and this is the Reichstag. Reichstag. Yep. The Reichstag building, Germany's House of Parliament. This building is where Hitler really seized power here in this country. He became the chancellor in 1933. Late in World War II, Joseph Stalin declared this to be the ultimate symbol of Nazi Germany. And then when the Russians arrived in Berlin, it became a very specific spot of conquest. It was a symbol. Both sides took it as a symbol for Germany. The Soviets did conquer the building. They got a flag flying on it on April 30th, 1945, but the fighting continued in the basements all the way until the 2nd of May. But the Soviets lost over 2,500 men attacking this one building. The Germans lost over 2,500 men just trying to defend it. So over 5,000 men died over this completely empty political symbol. All of that to put up a flag to say, we're here now, we're in charge. It's really strange to come and be in these places where so much drama occurred. And there's very little to actually see at this point. There's not too much to see if you look right at the building, but there's quite a bit to see here right nearby. Like just over here is a memorial for members of parliament who were murdered by the Nazis. Let's go. ในฐานะนายกรัฐมนตรีฮิตเลอร์รักษาตำแหน่งไม่ให้มีใครท้าทายด้วยการกำจัดฝ่ายตรงข้ามกับเขาหินแต่ละแผ่นคือตัวแทนของสสทั้งหมด90คนที่ถูกกำจัดเมื่อทัพโซเวียตบุกเข้าเบอร์ลินฮิตเลอร์บัญชาการกองทัพเท่าที่เหลือจากในบังเกอร์ที่อยู่ลึก50ฟุตจากลานจอดรถนี่Hitler had this area bunker built during World War II, and he spent almost his last 6 weeks inside. Here? Yep, straight downstairs. Beneath? But the
bunker itself was mostly destroyed back in the late 1980s to make way for all these beautiful apartment buildings that you see all around us. So there's actually almost none of the bunker left, and the only thing marking it is this small little plaque done up in a very functionalist style. It's not stories, it's just pure raw data. This was Hitler's study. This is the room where he and his wife committed suicide. This is where the Goebbels couple murdered their 6 children. Over here, it's one of the very few pictures of Hitler that you'll find on the streets of Berlin anywhere. Towards the end, as the military lost the ability to scout out the city, what passed for military intelligence was guys would sit in the air raid bunker and call phone numbers at random in Berlin. And then if somebody would pick up, they would ask them, "Where are you? And have you seen any Soviet tanks?" No way. That's how they kept track of the advance of the Red Army. หลังฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายเยอรมันก็ยอมแพ้ต่อสัมพันธมิตรเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1945 แต่เมื่อฝันร้ายแรกจบลงฝันร้ายใหม่ก็เริ่มขึ้นเมื่อความจริงเรื่องความชั่วร้ายของนาซีในสงครามเริ่มปรากฏขึ้นอนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในเบอร์ลินร่วมไว้อาลัยให้แก่ชาวยิว 6 ล้านคนที่ถูกนาซีฆ่าตายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ค่ายกักกันเกิดขึ้นตามแผนทางแก้สุดท้ายของฮิตเลอร์หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเป็นระบบเพื่อล้างชาวยิวในยุโรปให้หมดไปค่ายกักกันนาซีหลายแห่งเปิดให้เข้าชมได้รวมทั้งค่ายอัลชวิทเบอร์เคนาวในโปแลนด์อันเลื่องลือจัสตินชาปิโรกำลังจะไปดูค่ะจัสตินก็เหมือนคนอเมริกันเชื้อสายยิวหลายคนคือมีต้นตระกูลมาจากโปแลนด์ค่ายกักกันอัลชวิทก็เป็นที่ญาติของเธอหลายคนต้องมาตายสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2สิ่งที่เหลือจากค่ายกักกันก็คือพิพิธภัณฑ์ค่ะจาร์ดชอว์เมนสเฟลเป็นหนึ่งในมัคคุเทศก์ประจำของที่นี่ What kinds of reactions do you get from the visitors? It's the whole range, I would say, from total indifference to people all breaking in tears. And most often, on the average, just people are shocked. That's true. Some of them cry, especially when seeing the baby clothes or the suitcases with the birth dates. Who comes here? Are they mostly survivors, and what kinds of people? No, there are not so many survivors. Just, I would say, people from all over the world. 7 tons of the human hair were found by the Soviets. It was sold as a raw material. 2 pounds of this cost half a rice mark. It was a real bargain. And what was made with the hair, we can see here in the showcase, was a hair cloth. As a fabric, it is a very good one, resistant and so on. The only problem is that, well, it was made from humans. Otherwise, well, very good for mattresses. Before the war, it was a munition storehouse for the Polish army, and in 42, gas chamber, the first one, very primitive one, only 500 people could be murdered at the time. In 43, Birkenau was ready, so they stopped cremating and gassing here, and everything went there. Birkenau was really something, that was an industrial level. Always this question arises, have we learned anything from Auschwitz? Well, but if it's important to come here, so it is, I believe it is at least 2 reasons for that. You know, as somebody said that to forget is to repeat. And the second, even more important, I think, is not trying to understand is to condone. If you say, I'm not a Jew, I'm not interested in it, then you're making a big mistake. Because things like Holocaust start in a very innocent way. Just somebody writes a book, and then little by little we have where we are now, Auschwitz.